Okey, tompinai, kita sampai sudah di lokasi. Lokasi ini hari pagi di Taman Along Beaufort. Siap, tompinai. Kita tunggu serindit liar melimpas. Halo semua, selamat pagi dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada sifu-sifu, otai-otai yang saya hormati selalu. Tidak lupa juga kepada penonton-penonton yang sudi menonton video saya ini. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada anda semua. Ini pagi hari Minggu, saya punya misi bukan lagi cari itu pot yang banyak burung serindit melimpas. Ini pagi saya punya misi, misi mencari burung serindit gandula. Ini tempat dia di sebelah Beaufort, di Taman Along, Taman Along 1. Inilah dia punya kawasan sini. Ini hari saya bawa dua ekor. Satu yang baru saya dapat dalam 3 minggu kah. Saya mau cuba ini hari. Ini biasalah kan, teman setia si temalang. Ini nah ni yang baru. Inilah saya mau cuba ni. Saya mau tengok dia sama ada dia bunyi kah tidak. Pasal di rumah dia ada juga membunyi cirit-cirit, cap, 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 cap. Sama yang cet, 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 cet. Tadi pas datang. Okey, tompinai, kita lanjut. Shh, diam, diam, tompinai, ada teripas, tompinai. Kita cuba pasang satu di atas tampinai. Selalu dia hinggap di atas. Dia susah mau turun. Tapi banyak burung lain bah tampinai di atas mau hinggap itulah. Ujung-ujung panat kita turun naik ni, pigi buka burung lain macam suit, punai, poporok. Cuba dulu lah kan tampinai. Okey, kita lanjut tampinai. Kalau dulu kami memundul ini burung teripas atau burung serindit ni kan, memikat dia begitulah, naik kayu. Kalau kira randah lagi ni, tinggi lagi kayu dinaik. Baru potong dia punya dahan, baru cucuk itu yang tempat kita lilit pulut, kami panggil tuan dagan. Ini ala-ala lah, style lama sudah. Kasi lari dulu ni nah, yang baru ni. Tidak juga berbunyi. Pindah dulu dia tempat jauh. dunia. Akhirnya tampinai. Mira dada tampinai. Tapi bukan gandula lah. Sudah lagi tampinai. Nah. Lompat juga dia. Katuk hitam tampinai. Okey lah tampinai, sekarang sudah jam 10. Saya mau berinut sudah, mau balik, mau angkat pulut sudah. Ini hari ada senyum tampinai. Banyak jugalah ini burung serindit liar limpas di sini. Tapi yang awal pagi lah. Kebanyakan dia inggap di kayu ni nah ini. Ni nah ni kayu di atas ni. Dia tidak mau turun. Inggap di atas saja karena pujuk-pujuk pun tidak mau turun, ujung-ujung terabang lari. Itulah sampai saya buat itu, saya naik ini kayu ni nah ini kan. Yang tu nah itu sampai saya putung itu dahan, saya kasi cucuk itu pulut lagi supaya dia inggap di sono. Tahu-tahu tidak juga. Rupa-rupanya dia pigi juga ni nah ni, tempat dekat si tamalang. Tapi syukur jugalah, ni hari ada tapau dua ekor, satu merah dada, satu hitam patuk, ada rintik merah satu lambar lah begitu. Jadi ini hari ada anu lah, ada senyum sikit. Hei, tampinai, okey lah. Salam hormat kepada sifu-sifu, otai-otai yang saya hormati selalu. Tidak lupa juga kepada penonton-penonton yang sudi menonton video saya ini. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada anda semua. Semoga sukses selalu, bahagia selamanya. Salam satu hobi tampinai. Kita jumpa di lain rancangan. Okey lah tampinai, sekarang sudah jam 10. Mau balik sudah, mau angkat pulut. Ni hari hati ada senyum sikit, ada sinang. Ada tapau dua ekor, satu merah dada, satu hitam patuk. Ini pot di sini ni di Taman Along, Beaufort, Bukau. Mantap juga lah ni pot. Tu hari ada juga saya pigi sini, ada juga saya dapat di sini dua ekor. Tapi lama sudah saya tidak pigi kan. Jadi ini hari saya balik, saya takut-takut tiada sudah itu burung serindit yang liar limpas bah. Rupa-rupanya masih ada juga lah. Syukur juga lah kita ada tapau. Ada manis-manis tompinai, ada senyum. Bah, okey lah tompinai ya, mau balik sudah. Salam hormat kepada sifu-sifu, otai-otai yang saya hormati selalu. Tidak lupa juga kepada penonton-penonton yang sudi menonton video saya ini. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada anda semua. Semoga sukses selalu, bahagia selamanya. Salam satu hobi tompinai. Kita jumpa di lain rancangan.